Doğal besinlerden destek alarak sağlığına katkıda bulunmak isteyenlerin son zamanlardaki yeni gözdelerinden biri sarımsak sütü. İsmini ilk kez duyanları şaşkınlığa uğratan sarımsak sütünün faydaları ise saymakla bitmiyor desek yeri, sarımsaklı süt kürünün faydalı özellikleri oldukça fazladır. Sütten yer alan değerli vitamin ve mineraller ve sarımsağa özellikle antibiyotik ve antiseptik etkisi, bu karışımı devasa bir hale getirmektedir. Öncelikle sarımsaklı sütün faydalarını anlatacağız, daha sonra hazırlaması son derece kolay olan bu şifa bombasının tarifini sizlerle buluşturacağız. Lütfen sonuna kadar dikkatle dinleyin çünkü bu şifa deposuna bayılacaksınız. Sarımsaklı süt neye iyi gelir ve faydaları nelerdir? 1. Astım ve kuru öksürüğe iyi gelir. Sarımsak sütü, içindeki sarımsak, süt ve baldan aldığı güçle öksürük krizlerine çözüm oluyor. Astım hastalığı olanlar önce doktorlarına danışıp onay aldıkları durumda, günde bir bardak sarımsaklı süt içmeleri tavsiye edilir. Bunun için, sarımsak sütü mümkün olduğunca sıcak ve tercihen gece yatmadan önce tüketilmelidir. 2. Kötü kolesterolü düşürür. Bu içecek kötü LDL kolesterolü azaltır ve pıhtı oluşumunu durdurur. Bu nedenle kalp sağlığı çok daha iyi olur. Eğer bunu az yağlı ya da yağsız sütle yaparsanız, daha da etkili olacaktır. 3. Gribal enfeksiyonlara karşı koruyucudur. Sarımsaklı süt grip ya da soğuk algınlığı ve zatürre gibi kış hastalıklarına karşı koruyucudur. Hastalığınızın daha kolay atlatılması için siz de günde 2 ya da 3 kere sarımsaklı sütü içebilirsiniz. 4. Uykusuzluğa iyi gelir. Yorgunluk ve uykusuzluğa iyi geldiği de biliniyor. Bu etkisinden faydalanabilmek için özellikle uyumadan 2-3 saat kadar önce içilmesinin daha rahat ve kaliteli bir uyku sağlayacağı söyleniyor. 5. Karaciğeri toksinlerden arındırır. Sarımsaklı süt karaciğerdeki toksinlerin vücuttan uzaklaştırılmasına yardım eder, karaciğere detoks yaparak hasar görmesini önler. 6. Enerji verir. Sarımsak sütü içmek size enerji verecektir ve antibiyotik özellikleri sayesinde bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirecektir. Ayrıca, virüs, mantar ve bakterilerden kaynaklanan enfeksiyonlardan korunmanıza da yardımcı olacaktır. 7. Zayıflamaya yardımcıdır. Kilo vermek için bir diyet ve egzersiz rutini uygulamayı planlıyorsanız, sarımsak sütü amacınıza ulaşmanız için oldukça destekleyici bir içecek olabilir. Sarımsak, metabolizmayı harekete geçirerek yağ yakmasını sağlayan bir besindir. Sarımsak sütü vücuttaki ödemin vücut dışına atılmasını sağlar. 8. Bağırsak parazitlerini giderir. Bağırsak parazitlerinden kurtulma konusunda oldukça etkilidir. Bunun için, sarımsak sütünü 3-4 saat kadar bekletin ve bu şekilde 10 gün üst üste, boş mideye için. Sarımsaklı süt nasıl yapılır? Malzemelerimiz, 2 su bardağı süt, 10 diş sarımsak, 1 su bardağı su ve son olarak bal. Evet, hepsi bu kadar. Sarımsakların kabuklarını soyup yıkayın ve iri iri doğrayın. Bir tencere bulun ve ocağın üstüne koyun. İçine sütü, suyu ve sarımsakları aktarın. Orta ateşte sürekli karıştırarak karışımı kaynatmaya başlayın. Kaynadıktan sonra karışımı ocaktan alın. Bu adımdan sonra bir süzgeçten geçirerek içindeki sarımsakları ayırın ve sütlü karışımı ılımaya bırakın. Güzelce yağlığından emin olduktan sonra su bardaklarına aktarın. Son olarak içine balı ilave edip karıştırın. Artık afiyetle içebilirsiniz. Sarımsak sütünün zararları var mıdır? Tüketirken nelere dikkat etmek gerekir? Başta kalp rahatsızlıkları olmak üzere eğer kronik veya ciddi bir rahatsızlığınız varsa, bu sütü tüketmeden önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Aynı şekilde düzenli olarak tüketmeniz gereken ilaçlarınız ya da sağlığınız için uygulamanız gereken bir perhiz varsa, bu sütü içmemeli, yine mutlaka doktorunuza danışarak hareket etmelisiniz. Tüketmeniz durumunda mide bulantısı, kusma gibi etkiler söz konusu oluyorsa hemen tüketmeye son vermeli, şikayetlerinizin devam etmesi halinde mutlaka doktorun yolunu tutmalısınız. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hayatın ipuçlarını bizimle öğrenmeye devam etmek için kanalımıza göz gezdirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.